Anna sangka' bintin sangka' naranduk bulu ala to dolo lentenan panikuan. Manda' ada'na lepongan bulan, bintin sangka'na pandan matarik allo. Dirundunan bulo dio te ma'allo totemo, ditete malangan dio te kulla' tape marassan. Koe nene'na Seti, Albertus Serasima. Denno gai' mutang lamba' tang urra'ban bulu mata mandarana tu'tu bongi. Upu' pase' ko malillin. Rampo nasang sangkaraengmu dio te ma'allo totemo, dio te kulla' tape marassan. Merroro tiku tangkena lamban tasik buaka'na, untundan rara makamban lako ba'bana lembang, urruyang buku tang sipeaderan lako pentutuan koli-koli rara. Anna tiumba'mo te mai gayang maelona tondok. Digente' tarapang dilinde-lindena pangleon sisaola sang. Ayo kalamba'na. Tiumba' tama te lu ba'ba marintin mengkara'pa tama te tampak katumangiran. Tu sirau bannemo dio mai ba'bana lembang sisola amboranmo dio mai pessulunan nadaena. Nadoloan to ma'randing umpamata lalanna to untenten balulang. Anna tiumba'mo batu rupanna te mai pantaranakna tongkonan layuk. Pa'dende-dendeanna isungan pa'kalandoan. Tu tiumba' lan te padang di Mandetek. Pakapatu dollo'na do mai padang di Botang. Situru' sangka'na bangke barani pakapana rara. Iamo padang digente' takia' bassinna padang di Ma'kalesenanan rannunna kalindo bulanan. Sia io kalamba' silo' lebarana pantaranakna padang di Saluampa kabambana wara'. Pa'katonanna Batara Guru, panglili'na Andi Jemma. Sia io kalamba' pantaranakna padang di Jakarta, pangaloloanna palisurara'na Indonesia, manang arara'na padang di Nusantara. Tiumba' tama te padang di Mandetek. Dollok tama te Naluayak bamba deata. Iamo tondok naleppong pindan Puang Rambulangi allo angina. Daenanna tarik kandiang gallang to dipoda tumuane lan to kulla' pura diboko'. Bendan to sanga palabua tunanna to sanga penanian. Tontong siosso' taruk bulawanna nenne' siturang dadi lolosu kandaurena. Tondok nabendanni sia nene' arring natunannangi to dipoda tumuane bendan to pada tindo tunannang sidin tipangngimpi. Tu digente' to umpabendan to sisulu' bassena to pada tindo, to umpatunannang to sisolon sisaririnna to sitinti pangngimpi. Napobendan padang di Tambunan Lita'. Tontong dianna batu silambi' nenne' disedan karangan siratua. Iamo to malute tumekken doke lan te padang di Mandetek, to mabangkun nanduk kabombongan rara lan te Naluayak bamba deata. Iamo to urrinding lepongan tondok, to umpetayanni lipu sanda kasalle. Ke denni bombang dio mai, ke denni barak ma'paturan-turan. Mellao naparindingi ke'de' napangurrambai tang natangga kauranan. Tang nabella la susu batuan, mangiri' naparendingioi, massimbo natangarannioi. Kere napapai bayak, natangaranni oda-oda, napun bassi mataran. Iamoto tang ma'din dipakundunni kada tibaendingan, to tang nenne' dipakaluang dai, bisara tilengko pamisakan. Sangadinna tontong disarro budai, nenne' dipekalo kadangi. Anna tang pusa borongna lalanna sukaran aluk, anna tang sampeura solambananna pemali sanda saratu'. Anna manda' te mai tondok disali sangka', anna bintin te daenan ditande bisara. Dadi siman bambarianta massola nasang, tau nisungmo sangga mairi', anta pasundunni tu diona katongkonanta. Dadi baitemoto tu bisara kipadolo lapan.